Hai, sakantinan attamnam, rimchaksoa sakantikon ia angni YouTube channel-ona, angni bimungkon Sengran S Sangma minga, na·simang nienga Sengran Sangma YouTube channel-ko. Da·alni video-de ian ong·gen. Na·simangna anga dal·ba mingsa golpoko, skie dapani golpoko ra·baha. Na·simang ia golpoko namnikgenchim ong·ode, namnikani gita like ka·bo, aro sanaba uiatna sika ong·ode, na·simang share ka·atbo, aro na·simang dakchakaniko nanga ong·ode comment ka·e aganatbomo. Maina saobarangde porainaba aratamo. Uni gimin mikron mangmangchi, nachil mangmangchi, nipachina aro knapachina sakantikon mol·mola. Hai an·ching da·o video-ko niangskana. Badiaba buring damsao matchu mangsa cha·amengachim. Uni cha·amitingo bia matcha mangsako nikaha. Da·ode bide matchako nikimingna bilongen kenaha. Unon matcha aganaha, "Na·a angna kenabe, maming dakniba jajengnabe, anga nang·ko chike cha·jawa. Aro anga nang·ming ripeng ong·gen," ine aganaha. Unon matchu bilongen kusi ong·aha. Uandaken bisong golpoemingna kusi ong·aha. Da·ode changgipinoba isong kusi ong·e roaha. Da·ode matcha aganaha, "Na·aba nang·ni bi·sako rimbabo, aro angaba angni bi·sako rimbagen, an·ching unon apsan kusi ong·e salanti rorimgen," inemna rimbaha. Da·ode bisong bi·sa tangtangko rimbae bilongen kusi ong·aha. Da·ode namgijagipa peru mangsa isongni kusi ong·ako nike chanchiaha. Are, matchaming matchuming banoba meliama, are isong maike melionga. Mingsa isongko budi dakemingna jigrikgitna ba ingrikgitna ba ka·ona anga da·ona sokgitna nanggen, ine perude chanchiaha. Nikode matchani donggipacha i·angaha. Aia, na·ade matchade, matchude nang·kode minioni kena am·bionga aro na·ade biming ripeng dakna am·onga, ine matchako aganaha. Da·ode matchaba suk ong·jajokma, are, miniode angming ripeng ong·a, da·o mangmang mana angko kena am·jok ine chanchia. Da·ode aro matchusaba i·ange bide bik uion·skajok. Na·ade matchude nang·kode matchade chike cha·na am·biongjok, na·ade biming ripeng dakbo, bide nang·kode nama nama dakongani ine bik uiskajok matchunaba. Da·ode matchuba kao nangjokmo, aia, indakpile ripeng melia, da·o maike angkoa dike ku·chinga rongjok ine chanchimina beba kao nangjok. Da·ode isong apsan i·angemingna nang·ni angni kattako name chekchenggija isongde dakgrikne i·angsrangjok manggni. Da·ode dakgrikjok, dakgrikjok, matchade sijok. Jeko agangenchimode matchude grong ro·amo. Uni gimin badiaba somoiode haida na bilak gipok ong·oba, maiba dakaechi janggi galnaba dongamo. Uni gimin dakgrikjok matchade sijok. Unon golpode bon·aijok. An·ching iakon skianiko man·a, haida nang·ming angming meligrikmitingo saoba namgijagipa nang·ming angmingko ekrikatna ba mikbuna dongnaba donga, ua peru gita dakemingna. Uni gimin an·ching sakantian man·ode mikkang grik, agan grike, golpo grike dongna man·o nambata. Maina saobade sakgipinni namako nikana ba samba meliako nikana, mikbugipa, mitakgipaba dongaia an·ching mandeba. Uni gimin an·ching ia peruni agana gita dakako an·ching ra·jaode nambatgen. Maina meli nangrime donggipa mandeko saobarang maiba kattachi ekrikatnaba donga aro kao nangatgiparangba donga. Uni gimin ia golpo indake skie dapanikon on·enga. An·ching ia matcha gita aro matchu gita maming sing·cheng chanchengija dakgrikjana, an·ching je kattako knaa, an·ching name chanchina aro sing·grik gam·grikgisa an·ching jekoba jabokoba namgrikaona ra·bana. Uni gimin haida ia peru gita dake na·songni ripeng meliarangko saobarang ba maidakgipa manderang dingtang dingtang kattachi na·songko ekrikatnaba donga. Uni gimin na·simang je gita meligipa nangrimgipa ong·oba na·simang ekrikatani kattarang sokoba na·simang chakchike, meligrike, ku·monggrike ba nang·ni angni kattako ra·grike sakantian melichinamo hai. Sakantikon mol·mola. Ia video-ko nigipa sakantikon mitela.